Twongeye kubaha ikaze kuri Dunda Entertainment. Bienvenue au Dunda Entertainment. Welcome à Dunda Entertainment. Ni ya televiziyo yanyu, ya televiziyo y'ugwaruka izobafasha kugira ngo ugwaruka rushobore guhindura ivyiyumviro, kugira ngo ugwaruka rushobore gutera imbere, kugira ngo ugwaruka rushobore gutera iyindi ntambwe. Musanzwe muvyumva muri myaka y'ibihumbi 2040 yuko tuzoba tugeze mu gihugu giteye imbere no kugera mu myaka y'ibihumbi 2060. Rero mu ntumbero yo kugira ngo dushobore kubitegura neza, ikaze kuri mwese. Turabatumirira kugira sabone. Hanyuma ibiganiro vyose tugira muzohore mugenda mugira commentaire kandi mubisangiza n'abandi. Ikintu tuzokora ni giki? Bimwe muzo tuzokora, tuzotumira ugwaruka kubw'impano zabwo hanyuma twongere dutumire ugwaruka kubyerekeranye n'ivyiyumviro vy'ingene igihugu cacu cotera imbere, hanyuma twongera dutumira n'abantu b'inararibonye bakera abakurambere, twongera dutumira n'abategetsi ingene bogenda baravuga ivyiyumviro vy'ingene babona ibintu mu misi yahera, ari vyo bicocoro vya kazoza n'ivyakahise, batubwira ingene akahise kari kameze n'ingene kari gateye. Rero turatumirira abantu bose kugira ngo bagire ico bazohindura kuri Dunda Entertainment. Abantu tutazokwibagirwa n'abakinyi b'amafilme, abakinyi b'indirimbo, abaririmbyi n'abandi benshi batandukanye. Rero tubandanya tubahamagara tuvuga tuti ikaze mwese kuri Dunda Entertainment. Imiryango iruguruye, muzobona nimero yacu ngaho kuri screen aho hepfo, hanyuma bizoheza bigende neza. Muzobona yuko Dunda Entertainment yaje hageze. Ikaze rero mwese, welcome once again on Dunda Entertainment. We are here for you.